Россия президенты Владимир Путинның шахинан ГТО нормативтері шутасқа хати керлі пастапсты. Сағам ол Хазнапстың хайзы регион арында сынықта оңдайынанна иртарлыше. Апазаға шылды тезан олғына кізі тоғынырға, базашырсупсты арышлерға хайди кемдезін көздерге керек. Ташты пайманды пүшөрім Амухтан орнаға пастапсты. Ал шутасылары анды уға өткен аралысшалар. Там уже прайза пүші пузна результатым. Прайза пүші хайда анан слабый, мой керектор бұлпасқын, хайда сийный керектор бұлпасқын, прайза анын пүші. Так что сдавать была голодная, как раз уже мотив и мотивация вар, на пузна, мы на тоғынаға, чтобы нормально готовы сдавать пузна. Пүкінге ал чөптерінде, база тоғыс бірігістерінде, ГТО сенерін 1200 кізі толдырыпсты. Ең пастағы сынықтағылар жасқыды, югредік заведенелерінде іртпырғанар. Оларының сонда тез аймақ администрациясына, таштыптағы дірсуға, өрт өзіржанлар службасына, ал хоне пергістеріне, культура паза имнік учрежденелеріне шеткен. Соның чөремге қос керенің айға шетқан идінжектер паза олардың холында тоқ шетқан кізілер хозылар. Пүкілі алзы ташты пайманды тоғынырға паза шерсуын арышлерға темнінізін 2000 кізі көздер. Бұнады стадионда шонға социальный полызық бержен көліктің тоғынжылары хол азақтарының күзін сыныздылар. Спортың можно еще хоть заниматься, да, был винчим, но пин позом проверять идипсканым, да, мин щитер там ты нахал винчтер вон, но анушин мин анушин юрчим. Чугургам база нема отжиматься идкам, но нормаларм позом на возрасте на брайдипскам. Хат хрбала, правда, нема, но садам, оказывается, к зумам дабар. 2015 жыл таштып жерінде спорт жылытып жарлап барған. Аның өнтегіні, жоны қазық шұтас апырарға көніктірері база орындағы ұстағжыларының қайын спорт елеріне айландырарға. Тексе қазына экономикызы сейтік оңдайларды болып барғанда, аймақ бюджетіне ақшы өдек асқына кірші. Аның ар районда алынжа спорт жындысын төстерге жарадық алалған. Аның полызының аймақ спорт көрімлерін теледерге оңдай болар. ГТО нормативтерін толдырыры шұқтасға келішеткені, көп кізіні стадион арзар, паза спорт заларын зар қығырар. Ең әвен олыр, ам уже сақсы кірген, что надо күніңізі туғынаға, күніңізі спортмын заниматься болаға, ері стадион за келіпші күшіреге надо, гимнастика етіреге надо, силовой упражнение етіреге надо. 6 августа Тексе Россияда физкультурниктер күні таңықталар. Амды таштыптағылар ол спорт байрымын тұрыстық ұдырлерға кемденшелер. Анды ГТО шөрімінің пастағы шардығының салтыры иділер, ең шапшақынарының паза күстігілерінің атары адалар.